nai to nai joto khapani ta tai buk jono chini kok tv coverni skok tongau chung haina hai lam sok phayo ang rakesh nong logi tongo camera tongo bir jeng oro tabu phai sobojak thik champa hawar ps ni under purbo champasora adhesive village Ujanmoydhan Kaming ni takhuk because debormani nukhungo phai sobojak bini bihik thangnai sukurbar 26 tarik salmario champa hawar bazaro thangnai thangmani nogo kipli sopalia obon bagai bini nukhung tabuk belai khina nukhung baitei jarai khornai tei botongoi matongjago takhuk because bihik ilu Rani champa hawar bazar thangnai thangdani no nukhungo kipil sopalia ni bagai tabuk belai khina nukhungni buma bufa tai takhuk bukok tai Busai because belai khina kha khamjak obno tei no chili kok tv coverni kok tomano bo sarka sarmani bisingto jeng phaikya bini jengjal tamo tong o jengjalok tangi thangka ba oba hek tangi kha oborangno jeng serai saimana bagai jeng phayo jeng or sategalo khapon daw tai boksong je tabungni je process je choli tongmani chala burei tabuk kabangma hamjangmu o hamjang bisingtei ngai bo thangana hene kha khlaijago hiya je bazar thanan thamani no tangi bo nukhungo kipil phailia tangi sokpailia tam bagi thangka tamutlangi thang nukhungni rangchak na richak na bini aadhaar card I card ba tamutlangi thang oborongna hari Busai because ni khukti chengkya khani naina tai epore kamini borongni khukti bosan khana sagari ta khuk puila tamungkha hambai ungko ang bos thango sukubarni phungo thango aga to phukona thangja bono emi maimi songoi ano maimi akon tui rohjak engkai bazar thanani ano rang ang dulai paine ni bagai rang ano kelangdi engkai ang kelangkha ko bo kasama samai na tabuk pai je naji engkai rang dei kelangkai ang phukona thaka bokai ba koita won time boro bo thaka abo tang saimia engkai ang hungni hogoi phai kil phai nogosi nok phailia borbo thangka salabai thangka bokai to kam khanya ni hinsawo tobe angkai bias khali ang bo salabai thango tam kam khani sa bo tam kam khanya ni abla ang saimia tam kam phungo je 26 tarik phungo je nokni thangpuru nongnure nurukha nurugya ang phukona thangjak acha no sanjarogo ba horo maisalai thulaipurogo kuno kok sare salai jano kutang koroi bahai ke nang dolai paine saimangka bo ano phungo sawo phungo e obono sungo nong phungo mane malai khani bihik bai o khuk khogna thangya jani malai kha bono mami songjai horu acha mungko mami rok suwei ro horu engkai nono saka je champar bazar thangkai ang dolai kaisa painane atin saw atin sawi ang rang kelang thaka kai busa kalangkha saisho si kelango saisho engkai anthani rang tonggo inso ungko nung rang ri na ya phana anthani rang tonggo ang rang ri ke okok sota engkang abanya saisho kelang kata nini bihing ni yago kuno mobile phone ba kok sajana abo heta tong tongo phone tongo kota sikon kota acha nini bihik je agio bazar thaya sani namai kok sai tomoro kuno obai jana dama ang maya ano khogo je sai tong ang se kaka waisaban saya an sekanga bo net chimsi nayo acha go horo thopuro kono bo mobile da bersithang mobile tongo acha nini jana jini to tong kuno chalabai thangmani aba hel tong ang able chalabai thangmani ang nubo nugya pormano maya tam sanai acha engkai nang obno tei champa thanarago kuno misindari ke kalaigani bhi kamonti khaika unggo salmani khaika abroka 27 tarik acha nin thane tabo o copy to tong o copy jung tujak liya to jagada thana thang khaika acha ngai tabo nini bukara juk song ba nini buprang juk song oba hai hakchalo kai jak ba nini bukara juk song nagoro nang thangna naikha to tong kekre ni bukara juk parasa an bukara juk gor si jung parasa kaisa ngai an bukrang juk bo jaga bo thangna nyai kya kerei aro kerei acha nini charai khe khorboso kunoi buri okra sala kusu acha nang tabuk tamu wansok nini bihingno manani ba manya nang tam wansok ba aidi da kifil angkai te ha phai kifil jangnam jungu te manam jungu ta manam sungo acha engkai noni kamini borole tabuk nini bihingni tei tam salai tong abula an buskang ba salai ma khna ya tam salai tong ablang saimya nen bukara songkai an bukara songko te amne phaichuno hinongo pun khaile ma bo bok soi kok saya ang tu jaga thango tu jaga ang phajak abor bo saya
kok sama naya kai phun tanoi engko bijera khayo suidok op khaikio kok saya soi kai enggak tini bai prai sajin caidin kai tong khatana nen bihik kemana acha enggak tabu kai neng rotoi tongo rutugui tongo manja ang bor rutuk sinai bang nini sonde hok kai kirei celabai thango sonde hok kirei sondi hokai tabu kai engkha abo mane sela to mono hi phunugri maya ba sabai ba thangka tami sanai ang komiya bo ang khu hok khong ni phai purbo phun kai makai ang tei nogo phailian chau ano tei pansuk na nangli ang tei nogo phailian chau tai tawat su ta rutuk su din sa taru na tuk sidai chau acha acha enggak tar mana no bo alaga songsar khasina ni kokta ate dewan sukara abo saimi abo no ate hi samani ya goro na angwan suka salat lang kana ni acha enggak tahu su zote kunu khuskor maya kutang khusbok panmaya kok kai tabu sai tong khona kok chau thing no kai nung bo jaga thang jaga sadin kai ang jaga saya kai jaga saya ka ang bo dekher tung mana ba ada cina acha enggak faidi ceng bong nukungni bini bekra zubai kok sane nai do faidi bini bekra zubi yang go koi sub tungga haile yang go yang hala kan ti oro hala ada kana oro faidi oro sagar do nin hazo biang thangka nang rur tukha ni sagan bagai ikango waisa kampanye hanai no thangka bui bai dol khaiya puka nang ni jin sai sai jung thangi rutu bui tiri sabari wo thangi gari ja phai nai phai do yang makan te sai kok sat ke khibikang sai mia ba sai man geta ngai rutu jaga sini mama ka boro rutu na ba sanga dol no phun khake dol chaga o jaga hanai thang nai khani ang ni ji sai jung thang nai wan sam ni chau ta man Risa bario japur thangmani koidin tomukha bo tombuya loglugi no thangnai khelo kipin ten no taklayo dabo ni taklayo no enggak tahu ka boro thanai ro dojo na guru tang hen boy tang hin tam samu bo holi company de tam bu company hin thang hin sa bo abo ambun bu khu ka khana ya bu salai ta bu dol lok enggak tahu bain ke wai nei kema khatana wani ang tong hata angai maino shop ser mano giano bang ser me la ngai ki bi kun bo sai me bang ngai kai kosong ba thang hin dong sai me ga enggak naro kai je phone no kok da sai nai boro rogo na ko khai tu sao sapun ji jaga saya tu ko bin ti bi kai kok sa lai dong bo ti ning ki sao ja ya tam hi sanam ta nin bu sajung mo daw kora mo na ko acha enggak khapang ta hotai buksong je bekra buma ilurani ni buma boto saka je thangnai yobo haino lokhi bujan tani no je nukungni kamawi thangka je samung tangnan thangmani ofurbo haino rutugoi kari woi tubukha enggak tabuk bo sem no abo hai je nukungni no kamawi thangjaka karon tamo obo nukung songsar khai tomon jorabo je mo haike nukung subai kalangmani obo to belai chaya tangi chaya hangkai je naidi puila hamjagoi je busai bai tonglai tongmani tai busa khornai no tui pusi tongmani o pusi tongman jorabo no busa bai busai bai ke tongman jorano busai no yakarei bihino yakarei busano yakarei busai yakarei je kalangi thangmani nukung subai kalang thangmani baksa angui thanga bukhok ilurani jeng koinai chini kok tin bukhaktei nang jodi no nin busai bai kok sai tongkha hangke ba nini ma bufa bai kok sai tongkha hangke nang nikumari di nikumari woi nang eba nago kipli phaidi eba nini busai chong thangai no nainani engtho tai hasteni lukorok jodi bonon nukui tongkha hangke je kunu jaga o nukui tongkha hangke rombui toni di tai rommani yagulo busai no call khaidi jeng busai ni contact number nai tai chini kok tv ni kok duk number bebo norok kreng horimano chini kok tv bo oro thangai nai churunai ba rom churunai obo hai tomung chamung chaya tabuni jorabo kobangma obo haino bosani yakri Bengaluru haste kharo Hyderabad Chennai kobangma jaga ta khalayo eba tabu bihik tongdutei bihik kri hinai obo hai ke beri bai chasmai tongmambo jora tongo obo hai o jora rokno nosto khayawoi jora bai baksa jora no mosangriwoi nukung khanani ba nukung kaham ungnani obono chini kok tibini bukhaktei jeng message temung lukorokno faide o jagani omor sakra borno mosangke sunai bahai
하게 돼 양으로 차가 너는 뭐부터 수업도 시제 까밍니 인거 나네 버터 앞에 탕내 간가 다우 버터 놓고 가는 힘다 과가 지금 번호로 돌아가리면 아버지 사마 가니까 빨리 몰래 가니까 अच्छा 저도 미리 우다 주 nang cái tam cái bini 안 부속라요 oborini ga chalane bo busuk ma bungko ta busuk kalai kata acha acha gana ro ba haina pale mole ei kha khana jatana koro sak mama ne ba মানে কানি বং নগ কোনো ওয়ালাই সুলাই বকরে কোনো জগরা বকরে ব বুবুলায়া ওয়ালায়া তপ তলায়া আগে বর তই আপি খাই থাও কাইতে তাপ নেবা আউ ন বনতে ছারু তু কারি দা জংর জুপি খাই বং ন বালা বা সা কাই তন মান জং আব চেসা খাইলে নি যতর জুপি খাইলে দিতা acha এই ইকো মো খাই বুরিনি বকরা বন সঙ্গে দিতা burin bekara do phaila kaka yang phaila ke jono mo này acha do sagari narokle saida man je nini hangjak je kogro khai tomorok jana daman জানা খামায়া jana mai na আসু ধমনি আং গই কি ফাম জানা খামায়া jana mai na মাইয়া আসু পারা nang ke burini bekara বকরা angkai thangpur rogo norok nurukha 누룩이야 kaming sikri na norok bazarok sangna 나도 카이동 다 삼 카이동 nogwal ka ba 너 아까봐 acha tamrok khaisa lai janaro 이 후로 하고 후로 카이샤다 자다 acha acha gabon ti jana mai da na angkai nang tabuk tang wan suk je nini hamjok mai komai thangman ti tabuk norok rutung nani rok bahai chai chau itong 아마 저 아마 발박사가 도고 이거는 힘 정동다 agi rogong purule mo hai rok leu jatong kha 아술래야 속봐요 오늘 오빠 돈 부른 뭐 아무 로기로 나 할게요 nin jamu yik sang 네 잠깐만 좀 나할게 acha acha nin mo angkai ka 아니 그 비샤라 bisarut acha ade yang besai biti kisa kok reng nai chang nini bi thangpru tam tam langkha aadhar card chingda na aikat aikat chimi jatlango aadhar card kelang thango acha acha angkang khai tabu khai nang rutu koi tong tabu lukrong tam koi ne nang jasa kapana romboi anayo an yako ya phanang thu lugura nini bihimno an bihingna nini bihini photo rok ning thanto tong gurei aadhar card chimi che bini tongo acha aadhar card chingna yago yago photo rogo agi buja gui was kai tanma nei bos hoki ka tai nini mobile phone kare an mobile phone gurei acha mana dile da khai klang dilek bo photo buji buja ya o kam na kasi me buja go ngai o kam na ma jaga riba kyan kai bara kai shopon kiu photo toni ya acha acha babo photo au usuk jana kiri photo tong khai abu magai ja dadi khai ya bang theme ta haidi paithago songomon sasanai bokhok ilurani boje bini photorok tongmani je photorok bara bagi tomo phonto photorok agi bo sogo tangai tar mani no bini oino bukha oino planning bini najak tongna jahatunu khongo photo kaisa phano tongkha hangkai o photo bai ano sinimu manai ano tugnai oborok wan sugino bini photorok tongmarok sogna sudu bini tabu photo aadhar card spino kaisa jang aadhar card ni copy khlaibano jang bini photo no jang face rinai tangi hingkai bo obo haikino je nukhungni kmai thangmani ba jang obono tuino tabu rutugui tongo ba bin nukhung boro rutugui tongo tai thanabo bo bini again so tabu nukhungni kmai thanga hinai machine khlaijak কিন্তু oro bosai bo sondeho ongkha je chalabain thangkana jodi saising jodi thanga hangke nukhungo kebil phaikamu jodi boibai thang tomo jadungino bo tini nukhungni kipli sopayane khaklaijak ga obono tui phaide jeng bukhok ilurani ni photo no nawoi jeng chini kok tv screen no sengri dinai aboni bisingon norok saimana bukhok ilurani chehra tai o chehra no nugoi noro je japan tong hangkai romoi tone nai toni choya gare chini kok tv kobro news kok tuma Bengaluru town bagi thang kambo hnai sampar bazaro dolai paibe khana sampar bazaro dolai paibe khana nang ba sampar bazas dolai pain thang hongke nang bahai ke Bengaluru dolai pain thang asa ha ilo
Ehe, nung to Champar bazar se dulai pain thang ongkai, Champar bazar dulai malaya Bengaluru pain thang. Nung ni busa kenai no, ni busa no ya kerele nung baik ke khar thang ba kiye. Khar da pheke ba. Khar thang yang kan ni busa jong baik ke sai mi asa. Kuma ya ta kwa ta ke bule. Ha? Ko ta bu sana man ba. Ko ta an Nung Bengaluru bor jaga tonggu network ma ya se Bengaluru to network ma yana kok ya bule. Mano. Ai ke tam network ma ya sa ni no. Ikle man bule phul si bule. Acha kon nung to Champar bazar se dulai pain thang ongkai, nung bahai kai. Bengaluru thang man kha. Enggak. Nono sungguh Champar bazar se dulai pain thang ongkai, bahai ke Bengaluru dulai pain thang kai nai. Akan ta ke tam kha ba. Tabuk tam kha bolte nini ma song to kabjak somning no rutu tongo no epore nini besai buru tujak nini besa bokani tujak. Ta ni bu pha tu ya ta phunga jangan bu pha be ko phar ba yo. An bu pha be ko phar ba yo. Nini ma song no tujak lasna no. Ini ani bu pha basan ko phar ba gari na ko ka phun khadi do ang ka thaji ko ba ang gari na ko ri chokai kan kai an ba na ko suna ang phun kha ro. Angka tam sasani bukara songka nini ma songkai. Tam ni thaka ba so ka han so ro chi na ko kai jaga so ka phun khadi kan khaya ko ta. Angka ni besa bekai. Ani bu pha na ko no ko si ko ri ko ti ni ko uni ko su ti hong ma ni ya ko suna phang go. Nago kere nini besai. Na ko ro mia horo tha ro ang kana ko thana ni. Na mia ko 10 ta wa. Angka nini besai ke side man nung je Bengaluru thang mane. Thai man ka Nini besai ke no rutu tom lasa. bo ba ke rutu ra khala mia horo si bo be joton ko khala de ke brala. Nini mungui bo thanawa machine dari khalai jak lasa. Thabri ke ba kha. Nini besai songta. Nini buma song. Ani bunga ba bu khada ri kha. Bo ba pini phungo ko ka no bo so ka ko khadi do ka aw. Aka ti dari nyong ko Akon khnade nang Bengaluru thanan sekang ni bo sai jong ni ma sono sa salangka. halanya. Angka nang obo khar thang baksa klai da. Thamai ba sono kha tong kha. Angka nang taw je khar hin ko sia angka. Ta bu ta kha ri ka bele dari wono. Nang nok ni ongkhor bai sahar ma bai ale nang nok ni thangna puru sang Bengaluru samung tangna ni ba angrang ajna ni hine nang nogo sai than nang mum ka ba nung bai ke thanga ba. Nge obu pha ka ba ta kha the ri tong kha ba.